Тагъд медицинон ӕххуысы клиникон рынчындоны травматологимӕ буары сыгъдты хайӕдтӕ медицинон кусӕндоны бындурыл кусынц раздӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Коронавирусы пандемийӕйы рӕстӕг дыууӕ хайады дӕр ахастой Алагиры сӕйраг рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ медицинон кусджытӕ иууылдӕр кусынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Иууылдӕр уырдӕм чи ацыдис, уыдон ардӕм ӕрбацыдысты горӕтмӕ. Ноджыдӕр ма нӕм бафтыдис, уымӕ уым уыдыстӕм дыууиссӕдз сынтӕгыл, ам та стӕм дӕсмӕ, ам та ӕртиссӕдз сынтӕгыл стӕм. Естественно, нӕ штат дӕр фӕфылдӕр сты ӕмӕ куыст дӕр фӕфылдӕр уыдзӕни. Иууылдӕр ну, тырныдтам, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕм ууыл. Уымӕ бафӕлладысты адӕм уырдӕм цӕуынмӕ. Мӕн ардӕм кӕй ракодтой, ууыл разы стӕм. Бузныг нӕ хицауадӕн.